Wakala na mwana mlume ariyekala nehiwa Kazungu mwana wa Charo. Kazungu mwana wa Charo wakala mresi wa magonzi na mbuzi. Kudzaira Kazungu wera narisa mara kidogo akibwirwani usingizi. Katika kaikahi za usingizi za Kazungu wasikira sauti na mwiha Nehiwa gata kale yani haini usogohe Kazungu mana wa Charo richacho chibarua uhendacho na wonituwe, maana mimi nenda kuhenda murisi wa neno la Mulungu patu. Ni sawa bwana, ela bwana niruhusu nende muzini, nende nikalage msiba wa mshere. Amini usamini, mutu yoyosi uyatu endaye vipandeni na mulole mwenye munda vyoatalavyo nyago andadzambira moyo nimwe kala chipande chichi sichagana bule bali ni cha mahahu na moyo nimwe andagairi kuchirima kisha andawia muzini na kwa kukala kana chakurya andalala nayo Ikara nihendeze bwana. wariche walaga umisiba na mabulu watuwe kulaga wakukala kuko misibani na mabuluni kutele chinyanga cha kila aina anwadzi ya madzuchi na ariadzi anyama za mitsikitso watele kuko mwishoni wanonjizwa mvulani wanariwa nyama nao. Sawa bwana.